Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rizal Kurnia Pratama, NBI 14617099, kelas pengembangan game S. Saya akan menampilkan cara membuat animasi objek, lalu pergerakan objek dan pergerakan AI musuh pada Unity. Selanjutnya kita akan masuk ke bagaimana cara pembuatannya. Ya, di sini saya akan mencoba mempraktekkan membuat animasi pada Unity. Pertama kita buat objek player dengan cara pilih pada aset di Sunnyland, lalu sprite, terus pilih player. Di sini akan ada beberapa folder di mana itu berisi setiap animasi pergerakan dari player. Mungkin nanti di sini yang kita pakai hanya run, idle, dan jump. Pertama kita pilih idle, kita Ctrl A, pilih semua, kita drag and drop ke scene, lalu kita save. Saya save-nya di root folder dari aset, saya beri nama animation, saya buat subfolder player, dan filenya saya beri nama player idle. Lalu kita rename dulu objeknya dengan nama player. Di sini playernya tidak terlihat karena belum diatur sorting layernya. Untuk mengatur sorting layer kita bisa klik layer di pojok kanan atas, edit layer. Di sini kita bisa tambahkan beberapa layer. Di sini saya tambahkan background dan foreground pada sorting layer, dimana background untuk yang gambar belakang ini saya taruh sorting layer di background, sedangkan untuk tiles ini yang sebagai tanah atau pijakan dari player saya beri foreground. Nah, nanti ini untuk layer akan diletakkan juga di foreground. Sekarang player akan sudah tampil. Akan tetapi saat player jatuh tepat di tanah, dia akan berada di belakang dari tiles ini, karena dia order in layernya sama dengan yang objek tiles. Kita beri order in layer playernya 1 agar dia berada tepat di depannya. Nah, seperti ini. Lalu untuk pembuatan animasi kita bisa buka tab animation dan animator. Untuk animation dan animator kita bisa buka di window, karena untuk defaultnya tidak tampil. Kita buka lewat window, lalu pilih animation, lalu pilih animation dan animatornya, kita drag and drop, letakkan di sesuai keinginan. Kita coba lihat animasi yang sudah kita buat tadi di tab animation. Di sini nanti akan muncul list-list animasi yang sudah kita buat terhadap objek yang kita pilih. Di sini kita akan membuat animasi lagi untuk
animasi player berlari dan melompat. Tadi klik create new clip, kita save, kita beri nama dengan player run. Lalu kita cari objek untuk player run-nya di Sunnyland. Kita Ctrl A, drag and drop, masukkan sini. Lalu kita buat lagi untuk yang jam. Kita beri nama filenya player jam. Kita buka folder jam, ada Sunnyland, drag and drop dan masukkan ke animation. Di sini animasinya sudah kita buat. Kita bisa lihat previewnya. Kita coba lihat player idle, kita lihat previewnya. Lalu untuk jam, lalu untuk player run. Di sini animasinya pergerakannya terlalu cepat. Untuk mengaturnya kita bisa mengaturnya di inputan sampel ini. Untuk menampilkan inputan sampel kita bisa klik icon titik 3, lalu pilih show sample rate, maka akan tampil di sini. Kita setting, kita coba dengan player run dengan sampel 12. Kita lihat perbedaannya. Di sini animasinya lebih lambat dari sebelumnya. Kita terapkan di semuanya. Player jam kita berikan 3, player idle 12. Lalu kita akan mencoba membuat animasi satu lagi, yaitu animasi untuk koin. Untuk membuat animasi koin, kita cari di aset milik Bayat Game, lalu folder free platform game asset, lalu coin animation, PNG, dan pilih yang 2 kali. Di sini akan muncul beberapa gambar. Kita pilih yang image 1 sampai image 16. Kita drag and drop, masukkan ke scene. Kita save ke root folder animation, root folder asset animation. Kita buat folder baru dengan nama coin, lalu save filenya dengan nama coin. Di sini tidak akan tampil seperti yang player tadi karena sorting layernya belum disetting. Kita setting ke foreground, kita beri border in layernya 1. Lalu kita lihat animasinya untuk koin. Kita rename dulu agar udah. Coba play. Koin akan berputar. Kita coba jalankan gamenya. Objek player dan objek koin sudah berhasil menjalankan animasi. Nah, untuk menyeting default animasi dari player atau koin bisa dilihat di tab animator. Di sini tampil beberapa kotak, di mana kotak-kotak ini adalah animasi yang sudah kita buat tadi. Kebetulan kita memilih player tadi. Nah, entry ini adalah waktu kita menjalankan game. Waktu kita menjalankan game pertama kali, animasi yang akan dieksekusi adalah player idle. Ini bisa kita ganti defaultnya dengan player run atau player jam. Tapi di sini kita akan menggunakan default player idle.
Di sini juga kita bisa membuat untuk kebutuhan nanti di scripting dengan memberikan beberapa kondisi apabila kita dari player idle atau ke player run itu akan harus membawa kondisi seperti apa, atau dari player run ke player idle harus kondisi seperti apa. Itu nanti akan kita terapkan di scriptingnya. Ya, selanjutnya saya akan mencoba membuat gambar animasi itu bisa melakukan pergerakan seperti saat kita menekan tombol keyboard itu dia akan tombol keyboard kanan atau kiri nanti dia bisa bergerak ke kanan atau kiri, atau space untuk lompat. Itu kita perlukan scripting pada C-Sharp. Contoh scriptingnya, untuk membuatnya kita buat dulu folder di asset, root asset, lalu klik kanan create folder, nanti bisa diberi nama script seperti ini, lalu kita buat file C-Sharp-nya, klik kanan pada tempat kosong, lalu create C-Sharp script, kita beri nama player movement seperti ini. Saya di sini sudah menyediakan scriptnya, hanya tinggal menjelaskan bagaimana cara script itu berjalan. Dan untuk apabila si player menyentuh icon maka akan mendapatkan skor, itu juga kita butuhkan script. Kita klik kanan create C# script dan beri nama file dengan get score. Pertama kita buka dulu player movement. Seperti ini scriptnya. Di sini ada beberapa variabel. Ada variabel public yang nantinya di mana di Unity akan dikenali sebagai inputan. Nanti di Unity akan muncul form inputan, dia mendeteksi yang variabel public. Di sini ada jump speed, fungsinya untuk mengatur kecepatan lompat atau ketinggian lompat. Sedangkan speed untuk pergerakan kanan dan kiri kecepatannya. Movement untuk mendeteksi pergerakan. Di sini rigid body untuk mengambil value-value yang ada pada rigid body komponen dari objek. Di sini ada transform yang juga merupakan bagian dari objek. Dan layer max di mana nanti digunakan untuk memilih layer yang menjadi pijakan dari player atau si tile atau tanah itu. Yang transform tadi itu untuk mengenali kaki dari si player. Nanti kita buatkan objek subobjek baru pada player, nanti kita masukkan ke objek char ini. Sedangkan cara radius digunakan untuk mendefinisikan radius dari collider, circle collider, yang merupakan batasan dari si objek player itu. Sedangkan on ground untuk mendeteksi apakah objek tersebut berada di tanah atau tidak. Di sini ada dua metode, start dan update. Start merupakan kode yang akan dieksekusi pertama kali, itu sebagai inisialisasi. Di sini kita masukkan nilai dari rigid body, yaitu get komponen rigid body 2D yang
di mana ini dimaksudkan untuk mengambil komponen yang berada pada rigid body 2D. Sedangkan metode update ini digunakan untuk setiap kali ada perubahan pada objek, maka dia akan mengeksekusi metode ini. Di sini ada variabel movement yang didefinisikan sebagai private tadi sebelumnya. Di sini digunakan untuk mengambil nilai dari inputan get axis horizontal. Get axis horizontal ini bisa dilihat di edit, project setting, input manager, akses. Di sini kita pilih horizontal. Di sini merupakan tombol-tombol keyboard saat dia akan mengeksekusi. Jadi di sini itu maksudnya jika tombol keyboard yang dieksekusi atau yang masuk ke kategori horizontal, maka akan diambil nilainya. Sedangkan on ground ini untuk mendeteksi apakah dia berada pada si player itu berada pada objek tile atau tidak. Di sini kita akan mengecek apabila movement di atas sama dengan 0, maka rigid body velocity-nya sama dengan kita definisikan kelas vektor 2, kita masukkan pergerakannya kali kecepatannya, itu untuk velocity x-nya. Sedangkan velocity y-nya kita beri nilai bawaan dari si velocity rigid body-nya, yaitu 0. Bila movement di bawah sama dengan 0, kita juga samakan nilainya dengan yang di atas sama dengan 0. Yang atas ini untuk pergerakan ke kanan, sedangkan yang bawah untuk kiri. Lalu di sini ada if untuk input get button down jump apabila ada inputan yang menandakan atau masuk ke kategori jam dan pada saat dan objek berada pada tanah, maka rigid body velocity-nya sama dengan kelas baru vektor 2 dengan parameter velocity x dan kecepatan lompat. Jadi intinya ini itu untuk mendeteksi apabila objek berada pada ground atau tile dan saat user mengklik space yang merupakan button dari kategori jam, maka si player ini akan melompat. Tapi saat player melompat dan berada di atas, kita klik space, maka player tidak akan bisa melompat lagi karena dia hanya bisa melompat saat ada on ground true. Untuk memasukkan script ini ke objek player bisa dilakukan dengan cara kita tarik player movement dan masukkan ke dalam objek player. Maka script akan tampil di sini. Kita akan mengatur objek karakternya dulu. Objek karakter ya, yang tadi merupakan kaki dari si player. Kita buat sub objeknya, create empty, kita beri nama food. Lalu
kita add komponen, kita beri tidak usah, kita langsung saja pindahkan footnya tepat di bawah atau di kaki dari si player. Lalu kita tarik foot tersebut ke script yang sudah kita tambahkan ke player. Cari hadiah ini, kita tarik, kita masukkan ke objek char. Lalu untuk layer ground kita pilih ground. Di sini ground kita layer ground kita tambahkan sendiri. Pertama kita pilih dulu yang merupakan dari ground atau tile-nya. Kebetulan saya ada Grace Hill Slab 1 sampai Dirt 2. Kita buat dulu layernya, edit layer pada pojok kanan atas. Kita buat pada layers ini, bukan sorting layers tapi yang layers. Kita buat layer baru dengan nama ground. Lalu kita masukkan yang merupakan tiles atau ground dalam layer ground. Di sini di inspektornya, lalu kita pilih ground, maka semua objek akan pindah ke ground yang merupakan tile. Lalu kita kembali ke objek layer. Ada script sysatnya yang sudah kita tambahkan tadi. Kita setting parameter layer groundnya ke ground. Lalu untuk char radius atau karakter radius kita bisa ambil di rigid body. Ke circle collider. Ini radius kita ambil, kita pastekan. Untuk membuat circle collider kita bisa melakukannya dengan cara add komponen. Kita cari saja circle collider lalu kita klik, maka akan tertambahkan di inspektor dari objek layer tersebut. Lalu kita coba jalankan. Di sini player sudah bisa melakukan pergerakan kanan ke kiri dan lompat. Tapi dia tidak bisa lompat karena aksi lompat hanya terdeteksi ketika kaki menyentuh tanah. Untuk mengaturnya agar si player tetap berdiri, kita bisa menyetingnya di check playernya di rigid body. Freeze rotationnya kita Z-nya kita cek. Player akan tetap berdiri dan tidak akan jatuh. Kita coba atur lompat dari si playernya agar bisa menyentuh koin. Kita kasih jump speednya 10.
Nah, untuk seharusnya koin yang kita ambil tadi harusnya menghilang dan menambahkan skor, tetapi itu tidak, maka kita harus masukkan script yang get score sebelumnya tadi. Untuk get score, scriptnya seperti ini. Kita buat variable private score dengan nilai awal 0, lalu kita buat metode baru yaitu onTrigger enter 2D dengan parameter collider 2D other. Di sini setiap kali atau player menyentuh koin, maka skor akan ditambah 5. Setelah itu game object akan didestroy atau akan dihilangkan. Kita drag and drop ke object coin script get score-nya. Coba kita jalankan. Oh, ini box collider 2D nya belum kecentang ternyata. Striker-nya kita centang dulu. Coba kita jalankan. Nah, koinnya akan hilang saat disentuh oleh objek player, dan ini lognya skor plus 5. Lalu untuk membuat script agar si player ini bisa bergerak sesuai animasinya, seperti saat kita klik keyboard kanan kiri, dia akan bergerak dengan animasi lari, atau saat melompat dengan animasi lompat, itu kita tambahkan di script player movement-nya. Pertama-tama kita setting dulu di animatornya. Untuk menyetingnya kita buat kondisi ke setiap animasinya. Pertama kita buat transisi dari player idle ke player run
dengan kondisi kita buat parameternya dulu. Di sini buat dua parameter. Pertama on ground, lalu is run. Lalu di sini pilih yang garisnya, kita hapus, centang hash exit time, lalu buka detail setting, kita ganti transition durationnya ke 0, lalu scroll ke bawah. Di sini ada condition, kita tambahkan conditionnya. Jika player dari saat keadaan diam ke keadaan lari, maka kondisinya yaitu on ground-nya true, lalu is run-nya true. Lalu kita buat kebalikannya, kita buat transisi dari player run ke player idle. Kita klik panahnya, kita hapus juga hash exit time, transition duration-nya kita juga ganti 0. Ini akan diterapkan ke semuanya. Lalu untuk kondisinya on ground-nya true, is run-nya false. Lalu buat kondisi juga dari player idle ke player jump, dari player jump ke player idle dengan kondisi on ground-nya harus false. Lalu kita buat transisi dari jump ke run. Kita beri kondisi on ground false. Lalu di sini ada any state. Any state merupakan dia tidak mengenal kondisi apapun. Jadi semua bisa masuk tanpa harus mengenal. Di sini maksudnya kondisi, bukan kondisi yang seperti ini tadi di inspektornya, bukan, tapi kondisi animasi. Ini dari animasi apapun bisa. Kita buat transisi dari instead ke player jump. Di sini kita setting conditionnya on ground-nya true, on ground-nya false. Ini tadi kita ganti ke true. Lalu kita lanjutkan ke script player movement-nya. Di sini ada beberapa script yang saya komen. Ini saya buka dulu. Di
sini ketambahan variabel animator yang digunakan untuk mengambil nilai dari animator. Di sini ada isRun untuk mendeteksi apakah objek player sedang berlari atau tidak. Lalu di method startnya kita definisikan nilai awal dari animator, di mana dia akan mengambil get komponen dari animator. Lalu di method update tambahannya yaitu kita definisikan nilai awal dari isRun. Lalu di pergerakan ini movement saat player atau movementnya di atas sama dengan 0, isRun-nya akan diganti true. Lalu transform local scale-nya dengan nilai vektor 2-nya 5,36392, dan itu untuk nilai X-nya. Untuk Y-nya 5,699261. Nilai ini diambil dari skill pada objek player. Saya ambil dulu nilainya. Untuk tipe data float kita harus tambahkan di belakangnya huruf F. Lalu ini untuk else if movement di bawah sama dengan 0 atau pergerakan ke kiri, isRun-nya kita tuh di sini dua-duanya kita buat true, karena setiap ada pergerakan maka dia sama saja sedang berlari, makanya nilainya true di keduanya. Lalu di sini transform local scale-nya dengan vektor 2, parameternya sama seperti yang movement di atas 0, hanya saja untuk X-nya kita minuskan. Ini fungsinya local scale, fungsinya untuk apabila kita berlari ke kiri maka player akan menghadap ke kiri, jika ke kanan maka player akan menghadap ke kanan. Lalu di sini kita set parameter yang sudah didefinisikan di onGround dan isRun ini. Nilainya kita set onGround-nya dengan nilai onGround, variabel onGround ini. Lalu untuk isRun-nya kita ambil dari variabel isRun. Sekarang kita coba kita coba jalankan. Ini animasi karakter sedang berlari. Lalu saat melompat sudah berubah. Saat diam juga berubah. Ya seperti ini untuk pergerakan dari animasinya setiap klik tombol keyboardnya. Saya akan melanjutkan cara membuat musuh bergerak mengikuti player. Pertama kita buat dulu objek musuhnya. Kita bisa ambil di aset Sunnyland, artwork, klik sprite, lalu enemies, pilih eagle, kita pilih semua, drag and drop ke scene, kita save animasinya,
kita beri nama eagle enemies. Kita set sorting layernya ke foreground, lalu order in layernya 1 agar bisa tampil pada scene. Kita atur scale-nya. Kita rubah nama objek dari musuhnya dengan nama eagle. Lalu kita buat objek baru, kita beri nama ruang. Nah, sebelumnya kita tambahkan dulu aset atau package dari Astar Pathfinding. Ini digunakan untuk menjalankan animasi atau objek dari musuh ini agar bisa bergerak mendekati player. Pada objek ruang kita add komponen, kita masukkan Pathfinder, lalu pada grade kita pilih grid grade, pada 2D kita centang, lalu pada use 2D fisik kita centang. Untuk obstacle layer max-nya kita set ke ground. Lalu kita pindahkan dulu ininya, ruangnya. Lalu klik scan. Di sini akan muncul titik kotak-kotak merah yang artinya si objek musuh tidak akan bisa mendekati kotak-kotak merah ini. Sebelumnya kita objek musuh kita tambahkan collider, circle collider. Lalu kita buat objek baru, kita beri nama enemy. Lalu objek eagle kita jadikan sub objek dari enemy. Lalu pada objek enemy kita add komponen, cari AI path dan AI destination setter. Pada AI path kita ganti orientationnya menjadi Y-axis forward untuk game 2D, lalu enable rotationnya kita hilangkan agar saat mengejar tidak mengalami rotasi pada objek musuhnya. Lalu untuk gravity-nya kita nonkan. Pada destination setter, di sini kita targetkan ke layer, kita drag and drop layer dan masukkan ke target. Lalu pada
Lalu kita tambahkan komponen di objek eagle-nya dengan objek. Kita tambahkan script enemy eagle yang kita buat dengan cara klik kanan, create sisa project, kita beri nama enemy eagle. Scriptnya seperti ini. Di sini ada variabel hadap kanan dengan nilai awal true dan variabel AI pet dengan mengambil objek dari AI pet. Pada metode update di sini ada fungsi logika untuk membuat si objek eagle tadi bisa menghadap ke kanan dan ke kiri. Kita masukkan scriptnya ke dalam eagle. Lalu pada AI pet kita drag and drop enemy dan masukkan ke dalam AI pet. Kita reset dulu untuk posisinya si enemy, objek enemy dan objek eagle-nya, karena posisinya tadi tidak sesuai. Kita masukkan lagi ke dalam scene. Kita perbesar objek eagle lagi. Klik save. Lalu kita coba jalankan. Di sini musuh sudah mengikuti player.